Vai, vai, tirala! Bene, dai. Vai, Ale. Vai, Oscar! Tiro subito. Puntalo. No, no, no. Dai. Adesso. Corri! Ciao, Michele! Dai, dai. Dai. Ciao, Michele! Bravo Nicola! Bravi ragazzi! Vai! Dai, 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 Oscar, dai, dai! Che bella che se va! Tirala! Tirala prima! Porco! Ah, bravo!